Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu doz benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv ziouc, goiv hnyouv buangh zuiz zipv ziouc, kuv fienx se ziouc njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv ziouc, haaix dauh hnyouv ziouc wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv haiz nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv njoux sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv ziouc, haaix dauh hnyouv ziouc wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se jouh en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih gauh zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng-mengh. Yie zunc yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem, jiem haic ziqc zorqv zuqc longx douc sic. Sienx fim yaac oix zuqc seix mangc gaax, haaix laanh gorngv ninh maaih sienx fim. Yaac maiv ei jienv nzuih gorngv maiv ziangh doic Ziouv nyei waac, za'gengh maaih lamh longc, kungx sienx maiv ei dorngx daaih mienh, sic haic sic sienx fim, sienx fim hingh baamh gen, sienx fim oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Sienx fim se sienx dingc Ging-Sou, sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih sienx fim, tov Njoux Ziouv ganh tipv sienx fim. Bun mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, longc sienx fim zoux torngv-baaih, bangc sienx fim zoux gorngv, ndongc kaux Singx Lingh sienx wuonv Ziouv, oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, sienx ei Ging-Sou ziangh ei Giduc. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, sienx fim gauh jaaix jiex jiem, sienx fim yiem Yesu se gorngv mbuo nyei sienx fim wuonv, mbuo haih zoux yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem, jaaix jiex nyei jiem nyaanh sin jiex yie nyei hnyouv, bun yie hnangv zien jiem cingx nyei. Ziouv, meih sin yie, yie nyei hnyouv oix nyei, se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Biouv nzengc yie nyei hnyouv, saax nzengc yie nyei zuiz, bun yie benx cing-nzengc. Fiou nzengc yie nyei hnyouv, fiou nzengc yie nyei hnyouv, weic meih Ziouv, meih sin yie. Yie nyei hnyouv oix nyei, se oix ei Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Ziouv, tov sin yie, yie nyei hnyouv oix nyei, se oix hnangv Ziouv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei ziangh maengc weic meih Ziouv. Yie laengz oix ginv zoux cing-nzengc, lengc jeiv nyei weic meih yie nyei Ziouv, benx jienv ei meih nyei en. Yie mbuo lungh zaangc nyei Ziouv, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv aah, zeix dongh yie mbuo baamh mienh. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv Ziouv zeix yie mbuo baamh mienh, Ziouv maiv gaengh zeix yie mbuo. Meih Ziouv Tin-Hungh zungv zeix naaiv baamh gen, weic zuqc naaiv baamh gen se kungx maaih wuom miou-miou mangc-mangv nyei, nduqc dauh Ziouv nyei Singx Lingh youh mingh youh daaih hnangv. Ziouv ganh gorngv mbuox njang oix zuqc cuotv daaih, hmuangx yaac zuqc ninh ganh maaih ninh lungh muonz zanc, lungh hnoi yaac maaih mba'hnoi ziux, yaac maaih ndau wuov ndau-beih, yaac maaih miev, yaac maaih gaeng-zuangx, maaih ziex nyungc ga'naaiv-zuangx. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv zeix dongh nyungc-nyungc, dongh ndaix ndaamv-lungh nyei ga'naaiv yaac zeix yiem koiv nyei nyungc-nyungc mbiauz, domh mbiauz la'haaix, yaac aengx zeix taux yie mbuo baamh mienh weic zuqc ndau wuov zeix duqv nyungc-nyungc daaih. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv qiemx zuqc yie mbuo baamh mienh, aengx oix zeix yie mbuo baamh mienh daaih goux dongh deix saeng-kuv, fai dongh deix saeng-kuv yaac bun yie mbuo benx nyanc nyei ga'naaiv. Lai-miev yaac dongh Ziouv dorh daaih bun yie mbuo zoux lai nyanc nyei ga'naaiv. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv yaac za'gengh zeix nyungc-nyungc an jienv naaiv baamh gen, zeix duqv yie mbuo baamh mienh daaih. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh camv haic weic zuqc yie mbuo yaac ndau wuov m'normh hoz mv muangx meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laaix yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Haawaa, ninh mbuo i dauh ninh mbuo dorngc meih Ziouv, baamz zuiz dorngc meih Ziouv liuz, cingx daaih yie mbuo zeiv-fun yietc doic jiex yietc doic, yie mbuo cingx daaih zuqc hnangv nor kouv, za'gengh ndau wuov kouv zuqc yie mbuo zuqc bangc yie mbuo nyei buoz-zaux ndau wuov zoux ndeic zoux ga'naaiv daaih nyanc, ziex nyungc zoux daaih yie mbuo ganh zuqc nyanc, weic zuqc da'yietv yie mbuo ong-taaix dorngc meih Ziouv Tin-Hungh daaih liuz, yie mbuo cingx daaih zeiv-fun cingx daaih zuqc dorngc jienv daaih, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh yaac guangc yie mbuo mouz dauh nyei zuiz, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Hiuv Ziouv zungv hiuv duqv nzengc, Zaangc Diex, yaac tov Zaangc Diex ganh korv-lienh taux yie mbuo baamh mienh, yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh meih gengh hnamv haic yie mbuo baamh mienh weic zuqc yie mbuo baamh mienh za'gengh dorngc jauv mingh go haic, zuqc wuov Saadaan gunv jienv yie mbuo, ndo jienv yie mbuo. Hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh se Ziouv zeix daaih, mv baac hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh se ndau wuov yangh dorngc jauv, gan zuqc yie mbuo ong-taaix ngaeqv yie mbuo yangh dorngc jauv mingh zaangc ganh nyungc zienh, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv baac hiuv duqv gorngv ih hnoi yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo, bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic zuqc cuotv seix yiem dauh sieqv mv gaengh nziaauc jiex dorn nyei m'sieqv dorn, maaih dauh gu'nguaaz daaih benx doh mienh daaih njoux yie mbuo baamh mienh, weic zuqc ninh ndau wuov gengh hnamv yie mbuo yaac gengh siev maengc daic weic yie mbuo, yaac yiem ziepc nzaangc jaax gengh hnamv yie mbuo daaih liuz, weic daic yiem ziepc nzaangc jaax meih nyei nziaamv zuqc liouc njiec daaih weic nzaaux yie mbuo nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh aac. Hnangv gorngv mv zeiz hnangv nor, mv zeiz Yesu siev ninh nyei maengc nor, yie mbuo yaac mv haih duqv bungx nqoi. Yie mbuo corc yiem jienv mienv nyei buoz-ndiev nyei, yie mbuo yaac zuqc maaih saeng-kuv daaih mingh ziec zienh la'haaix. Mv baac hnangv Yesu meih njiec naaiv baamh gen, meih benx saeng-kuv ziec yietc nzunc liuz, dorngx yietc liuz sung, haaix dauh sienx kaux meih yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem meih Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mv zeiz gorngv yie mbuo nyiemc nongx nzuih nyiemc daaih gorngv yie mbuo sienx meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx meih Ziouv nor, yie mbuo gengh oix zuqc sienx taux daauh taux mueiz. Hnangv gorngv yie mbuo guaih nongc yie mbuo nzuih nyiemc hnangv, yie mbuo hnyouv mv ei fai yie mbuo zoux nyei sic yaac mv ei meih Ziouv Tin-Hungh nor, yie mbuo sienx nduov yie mbuo ganh hnangv. Taux nqa'haav laai ih hnoi yie mbuo mv haih duqv njoux. Mv baac Ziouv ganh nyei korv-lienh tengx taux yie mbuo zuiz-mienh dauh dauh, bun yie mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh yaac bun yie mbuo zaah mangc yie mbuo ganh nyei hnyouv, guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, weic zuqc ndau wuov yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc naaic nangv jienv mingh, yie mbuo mv haih yietc liuz yiem. Yie mbuo yaac gox jienv mingh aqv. Aengx maaih fu'jueiv aengx cuotv seix aengx ndau wuov nzipc jienv daaih, yie mbuo gox jienv mingh. Mv baac Ziouv aac, hnangv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nor, yie mbuo zuqc zaah mangc gaax yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh sienx wuonv meih Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Hnangv gorngv yie mbuo mv sienx wuonv meih Ziouv Tin-Hungh nor, taux nqa'haav laai yie mbuo yaac mv haih duqv njoux. Yie mbuo nyei maengc naaiv za'gengh nangv nyei, ih zanc ziangh, ih zanc ziangh hnangv. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo yietv nziepv zing, yie mbuo nyei maengc haih benx haaix nyungc. Mv baac Ziouv ganh buatc nzengc daaih yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, yaac yie mbuo ganh oix zuqc zaah mangc yie mbuo ganh mouz dauh nyei hnyouv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yaac tov Zaangc Diex ganh korv-lienh taux dongh yie mbuo jiu-baang mienh, dongh maaih deix yaac maaih baengc, Ziouv aac, za'gengh kouv gorx, maaih deix naaic gengh aqc nyei. Hnangv beiv hnangv ga'nyaanh nyaam mbuo i hmuangv, ninh mbuo yaac za'gengh ndau wuov kouv nyei yiem jienv biauv, weic zuqc ninh mbuo oix daaih buoqc zaangc Ziouv yaac mv haih daaih. Mv baac mv gunv ninh mbuo zuqc haaix nor buangh, mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih diev duqv hingh dongh ninh mbuo buangh nyei baengc. Hnangv ga'nyaam naaic ninh gengh zueiz lauh haic aqv, mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih qaqv, bun ninh haih maaih qaqv haih diev duqv yietc hnoi, haih diev duqv jiex yietc hnoi. Ziouv ganh nyei Singx Lingh haih tengx jienv. Ziouv ganh yaac benx ninh mbuo nyei doic, bun ninh mbuo duqv la'kuqv meih Ziouv Tin-Hungh. Dongh ninh maaih nyei baengc Ziouv ganh tengx ninh zorc yaac tengx jienv naaiv la'gauv yaac fih hnangv nyei. Hnangv gorngv hmuangv doic maaih yietc laanh mienh maaih baengc nor, yietc zungv zungv kouv nzengc aqv. Mv baac ninh mbuo maaih i hmuangv mv baac zungv benx. Mv baac Ziouv ganh buatc nzengc, Ziouv ganh korv-lienh taux ninh mbuo yaac Ziouv nyei en nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac mv haih ndau wuov tuix bouc, bun ninh mbuo haih sienx jienv wuonv jienv mingh hnangv, yaac tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic deix fu'jueiv fun mbuo yietc zungv. Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo jiex mingh jiex daaih, Ziouv ganh yienc ninh mbuo jauv yaac goux ninh mbuo. Zaangc Diex, yaac jangx taux naaiv Miangh Gux Kuon mbuo yaac fih hnangv nyei, ninh yaac ndau wuov mv haih daaih buoqc zaangc, maiv hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang za'gengh maaih ziex dauh, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyei baengc, ninh mbuo za'gengh kouv nyei, mv baac Ziouv haih tipv qaqv ninh mbuo haih diev duqv hingh hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo mouz dauh maaih mouz nyungc baengc, maaih deix maaih baengc hnangv ndau oix zuqc ndau wuov nyutc zeiv fai mv benx yaac zuqc nzaaux nziaamv fai yaac maaih deix yaac maaih benx wuov baengc mv haih yangh jauv henv nyei, buoz-zaux la'haaix nyei, maaih deix yaac maaih nziaamv nyei baengc, maaih deix yaac maaih ndau wuov hnyouv nzauh kuonx hnyouv nyei baengc, maaih deix yaac leih Ziouv Tin-Hungh go nyei baengc. Maaih ziex nyungc nyei Ziouv ganh buatc nzengc yie mbuo mouz dauh qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh ih ndorm yie mbuo gapv zunv nyei naaiv fu-sux meih Ziouv yaac yie mbuo jangx taux haengh douh hnangv haengh douh nyei mienh, mingh zoux haengh douh yiem ganh norm deic-bung, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv ginv ninh mbuo mingh. Ziouv aac, za'gengh ninh mbuo gengh kouv haic, weic zuqc ninh mbuo yiem nyei dorngx weic ninh mbuo nyei maaih hnamv, hnamv Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo aengx hnamv taux yie mbuo baamh mienh. Weic zuqc hnangv gorngv ninh mbuo mv mingh zunh kuv fienx nor, maaih deix mienh za'gengh kouv yaac mv duqv daaih sienx, yaac zuiz ndo jienv ninh mbuo za'gengh kouv. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv nyei qaqv haih tengx jienv dongh mv deix haengh douh mienh zoux Ziouv nyei gong haih bieqc bieqc cuotv cuotv. Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yaac nzie jienv ninh mbuo. Zaangc Diex, yaac jangx taux yie mbuo ganh nyei laangz yaac gengh maaih mienh camv yaac mv sienx meih Ziouv Tin-Hungh, maaih deix yaac ngaengc meih Ziouv, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc mouz dauh. Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo yaac haih ken ninh mbuo haih daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, dongh ih ndorm yie mbuo gapv zunv yiem naaiv, naaiv yaac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv Ziouv nyei bou, douc Ziouv nyei wuov waac haih mingh duqv taux norm-norm deic-bung, bun ganh norm deic-bung mienh haih muangx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv ganh zoux gong yiem dauh dauh mienh yaac haih jorm jienv hnyouv haih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, dongh fu'jueiv mienh lunx mienh leih meih Ziouv Tin-Hungh go daaih, bun mbuo haih goiv hnyouv daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex ganh korv-lienh yie mbuo nyei jiu-baang mienh yaac guangc ninh mbuo zuiz yaac bun mbuo haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh. Taux nqa'haav laai hnoi bun yie mbuo yaac mv haih wuov leih meih Ziouv Tin-Hungh nyungc. Yie mbuo haih duqv caux meih Ziouv yiem, yie mbuo mv zuqc mingh yiem hmuangx nyei yietc liuz nyei deic nyuoqc nyei kuotv wuov nyungc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh korv-lienh yaac bun yie mbuo haih sienx wuonv haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv sienx wuonv Ziouv, sienx wuonv Tin-Hungh yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Maaih Ging-Sou camv nyei oc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 27 yiemc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang 11 yiemc, E^fe^so Sou da'luoqc zaang 13 yiemc. Ging-Sou camv nyei gorngv taux gorngv sienx wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou. Se gorngv mbuo haih mangc guaic fangx linh wuov deix mbuo mangc jienv fangx linh duqv nyei. Se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix yaac mv benx hiuv orqc, koi nqoi mbuo nyei m'normh daaih muangx ninh nyei doz. Mbuo haiz taux Tin-Hungh gorngv nyei waac bun taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx naaiv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac zuqc maaih hatc maaz bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc taux da'juov yiemc gorngv, Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 58 yiemc. Yie hnamv nyei gorx-youz aah, Baulo ninh gorngv orqc, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Maaih leiz gorngv nyungc-nyungc zoux weic Ziouv gengh maaih lamh longc nzengc. Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang 27 yiemc gorngv, gauh longc jienv jiex. Haaix nyungc longc jienv jiex? Gauh longc jienv jiex se dongh naaiv, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaic, maiv gunv yie duqv mingh meih mbuo naaic fai maiv duqv mingh, Baulo ninh gorngv orqc, yie duqv haiz mienh gorngv meih mbuo sienx wuonv nyei, horpc fim dongh eix, dongh diuc hnyouv nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei kuv fienx. Mbuo haiz nyei orqc, sienx wuonv, sienx wuonv, sienx wuonv, sienx wuonv wuov joux waac. E^fe^so Sou da'luoqc zaang 11 yiemc, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. E^fe^so Sou da'luoqc zaang 13 yiemc, weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux mbuo nyei win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc yiem duqv wuonv nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo nungx m'zing, nungx yie mbuo m'zing mangc yie mbuo nyei yiem nyei dorngx, mangc cuotv daaih nyei sic yiem yie mbuo nyei deic-bung, fai yiem gormx lungh ndiev gengh buatc maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih. Se gorngv yie mbuo mv mangc dingc Yesu, sienx Yesu mienh mv sienx wuonv Ging-Sou nyei waac, souv wuonv yiem Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, cuotv daaih nyei ziex nyungc sic haih ndanc dongz taux yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv tipv sienx fim yaac njaaux yie mbuo sienx wuonv Ziouv, yiem wuonv, yiem wuonv laengz Ziouv laengz nyei ngaengc waac. Yie mbuo nyei maengc mv haih wuonv se gorngv yie mbuo mv liepc wuonv gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mv dungx tuix bouc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo jaa sienx, jaa wuonv, jaa sienx, jaa njiec nzungh ndo yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyei maengc dorh mingh hnangv ndiangx ziangh jienv wuov wuom-hlen. Zaangc Diex, bun Ziouv nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh hnangv wuom yungz ndiangx nyei nzungh nor, Zaangc Diex. Weic naaic bun ndiangx cuotv daaih nyungc-nyungc cuotv daaih haih maeng haih nyiemz, bun yie mbuo maengc haih nyiemz fingv jiez daaih. Tov Singx Lingh tengx yie mbuo jaa souv wuonv, jaa sienx wuonv Ziouv nyei zien doz, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz haih fingv jiez daaih. Dongh mau nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih nyie daaih. M'njormh nyei hnyouv, Zaangc Diex, mv daan gorngv bun ninh mbuo nyie daaih, mv baac bun ninh mbuo fingv jiez daaih, zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. bun yie mbuo nyei hnyouv mv daan gorngv haih nyiemz hnangv, mv baac bun Ziouv nyei waac goux jienv yie mbuo, bun Ziouv nyei waac gunv jienv yie mbuo, bun Ziouv nyei waac dorh jienv yie mbuo nyei maengc. Kungx Ziouv nyei waac hnangv, Zaangc Diex. Cuotv liuz Ziouv nyei waac dorh jienv yie mbuo, cuotv liuz Ziouv nyei waac zoux dang, yie mbuo haih mingh dorngc jauv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx doz nyei mienh haih haiz Ziouv nyei waac ih hnoi, Zaangc Diex. Ziouv nyei zien ba'gi yungh haiz Ziouv nyei qiex yaac gan jienv Ziouv mingh. Yesu ganh hnangv nor gorngv. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo kauv yie mbuo ganh, mangc gaax yie mbuo gengh benx Ziouv nyei ba'gi yungh, zoux Ziouv nyei ba'gi yungh nyei mienh, yie mbuo gengh haiz Ziouv nyei waac tong taux douc nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo yiem nyei lungh ndiev orqc, ih zanc mbuo yiem nyei lungh ndiev mbuo mouz laanh mienh buatc cing gengh mv wuonv. Hnangv mbuo yiem nyei deic-bung orqc, mbuo nyei deic-bung naaic ndau-beih jangv gorngv fungc aqv. Maaih norm baav saengv orqc, yiem mbuo deic-bung naaic lungh haanz hnangv ih zanc mbuo yiem nor. Lungh haanz daaih douz zieqc mbuo nyei saengv orqc. Maaih norm baav saengv yaac mbuo buatc lorqc duih mbiungc daaih camv gorx zuqc wuom yiemx. Norm baav saengv orqc, maaih mienh waaic ceux lunx. Norm baav mv daan hnangv orqc, mbuo buatc taux baeqc fingx ninh mbuo zoux waaic ceux lunx. Hungh jaa jien fouv zunc waaic nyei sic ceux lunx. Baeqc fingx mv daan gorngv zunc waaic sic, hanc waaic nyei sic. Norm baav saengv mbuo buatc lorqc maaih ga'naaiv mv gaux nyanc. Norm baav saengv maaih ga'naaiv gaux nyanc nyei, mv baac jaaix gorngv fungc aqv, buatc baeqc fingx mbuo maaiz mv duqv nyanc aqv. Ga'naaiv zoqc njiec, mbuo buatc lorqc maaiz ga'naaiv jaaix faaux camv jiex ndaangc. Mbuo buatc lorqc mv daan hnangv, mbuo buatc lorqc norm baav saengv orqc, hnangv yie gorngv nor, mv daan buangh zuqc mv deix sic. Mbuo buatc norm baav saengv maaih wuon-baengc aengx camv faaux. Norm baav saengv mbuo buatc taux orqc, mv daan gorngv wuon-baengc hoic taux ninh mbuo hnangv. Yietc nyungc jiex liuz, aengx gorngv yietc nyungc baengc. Yietc nyungc baengc zungv jiex mv gaengh taux hnangv, aengx maaih ganh nyungc baengc taux ninh mbuo nyei saengv aqv. Naaiv naaic mv daan gorngv mbuo nyei deic-bung hnangv nor hnangv. Norm-norm deic-bung corc ih zanc mbuo mangc nor, norm-norm deic-bung zoqc deix camv deix, mbuo buatc maaih mv deix sic cuotv daaih. Norm baav deic-bung gengh kouv gorx, ninh mbuo mv maaih wuom hopv. Deic-bung haanz daaih ziex hnyangx nyei yietc diemv wuom mv ndortv, ziex hnyangx yietc diemv wuom mv ndortv. Ninh mbuo nyei wuom-kuotv haaix nyungc nqaai nzengc, ninh mbuo nyei ndoqv nqaai nzengc, wuom-domh nqaai nzengc. Norm baav deic-bung orqc, liemh wuom zungv mv maaih hopv. Norm baav deic-bung orqc, mbuo buatc ziepc nyeic nyanc ninh mbuo ga'naaiv, ninh mbuo zuangx gaengh zuangx duqv yuoqv gorx. Norm baav deic-bung ninh mbuo zuqc nyanc nie ih zanc. Norm baav deic-bung ninh mbuo zuqc nyanc miev. Norm baav deic-bung orqc, ninh mbuo camv dauh fu'jueiv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zuqc bun haaix dauh fu'jueiv daic. Ninh mbuo mangc gaax haaix dauh haih ziangh, ninh mbuo zuqc ginv yietc dauh daaih. Wuov deix mv bun ga'naaiv nyanc, bun wuov dauh nyanc hnangv, wuov deix daic hnangv nor. Ih zanc ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev hnangv nor. Mbuo buatc deic-bung hnangv nor cuotv daaih. Ih jaax hnoi mv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo buatc lorqc sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh camv nyei, ninh mbuo sienx fim yaac hei jienv njiec. Ninh mbuo hnyouv yaac namx jienv mingh. Lungh ndiev mienh orqc, ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, zunc ziex nyungc waaic nyei sic camv jienv faaux. Mienh zoux waaic sic damv hlo jienv mingh. Yiem mbuo ganh deic-bung mbuo yaac buatc duqv cing, buatc duqv mengh nyei. Mbuo mv buatc jiex dorh ih zanc mbuo buatc nyei sic. Mv gunv waaic nyei sic, orqv nyei sic, jaaix nyei sic, deic-bung lunc nyei sic, mv maaih dorngx gorngv taux. Maaih sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zaangc zienh. Orqc, mbuo buatc taux orqc, mbuo buatc taux zaangc ziex nyungc nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo zaangc zorpc, ninh mbuo sienx zorpc orqc, ninh mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Ninh mbuo sienx zorpc, ninh mbuo sienx orqc jaav nyei jauv. Ninh mbuo sienx daaih mv daan gorngv sienx cou, ninh mbuo mv sienx ei Ging-Sou daaih Yesu. Weic zuqc ei Ging-Sou daaih Yesu naaic ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mengh nyei ei Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc mbuo zuqc hoqc taux naaiv? Weic zuqc cau fiem taux setv mueiz nyei hnoi maaih mienh ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, mbuox Yesu. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih mbuo. Weic zuqc meih mbuo orqc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Meih mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac, mv haiz ninh nyei qiex, mv haiz ninh Ging-Sou nyei waac, mbuo mv muangx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv kouv orqc. Ih zanc mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo mangc lungh ndiev nor, koi nqoi mbuo nyei m'zing, mbuo mangc taux lungh ndiev. Norm baav deic-bung orqc, mbuo buatc gengh kouv haic. Se gorngv mbuo naaiv kouv nor, diqv norm deic-bung gengh gauh kouv jiex. Yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih kuinx sienx Tin-Hungh nyei mienh ih ndorm orqc, yiem naaiv nyei mienh. Gunv sienx wuonv Tin-Hungh. Ginv sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv nyei waac. Zoux yietc mou yietc setv Ging-Sou nyei waac, sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mv dungx mbungh mbienv, mv gunv gorngv lungh ndiev mv wuonv. Zien sienx Yesu mienh yiem naaiv lungh ndiev gengh mv hungh hec. Orqc, weic zuqc mbuo ei Ging-Sou nor mbuo buatc taux orqc, mv zeiz hungh hec nyei bun mbuo ziangh. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc mengh nyei, orqc, mv zeiz kungx ih jaax nyei mienh hnangv, ninh mbuo yiem mbungh mbienv nyei ziangh hoc. Mv zeiz kungx ih jaax mienh sienx fim mau, sienx fim hei, leih go Tin-Hungh, sienx mv wuonv hnangv. Yiem doic-doic gitv-gitv lungh ndiev maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo tuix bouc. Ninh mbuo sienx mv wuonv, ninh mbuo souv mv wuonv, weic zuqc ninh mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic mbungh mbienv haic. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc dongh nyungc mienh. Yesu ganh nyei ziangh hoc ninh gorngv ziex nzunc. Yietc nyungc dongh Yesu hemx ninh sai-gorx mbuo orqc, yietc nyungc naaic ninh hemx ziex nzunc nyei ninh sai-gorx mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh nqemh ninh sai-gorx mbuo sienx fim hei haic weic, sienx fim hei haic weic, nqemh ninh mbuo sienx mv wuonv Tin-Hungh. Yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Liuz ninh mbuo sienx wuonv, doix-doic sienx Tin-Hungh nyei mienh, doix-doic sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gengh oix zuqc, mbuo buatc zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Maaih mienh camv nyei weic mv oix mienh zoux doqc ninh mbuo, ninh mv gan longx Tin-Hungh hnangv 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 12 yiemc. Se gorngv mbuo oix gan longx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx wuonv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv orqc, mbuo haih zuqc mienh zoux doqc. Se gorngv mv sienx wuonv Ziouv orqc, liuz nor, mbuo hnangv haih souv wuonv dongh mbuo zuqc zoux doqc nyei ziangh hoc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienv zoux doqc, zuqc mienh ging borqc nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Gong-zoh mbuo tov Tin-Hungh orqc, gong-zoh mbuo haih tov ziex nyungc Tin-Hungh, haih tov ziex nyungc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo tov yietc nyungc. Yietc nyungc ninh mbuo gorngv tov Tin-Hungh yiem Lugaa Sou, tov Yesu tipv ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv gong-zoh mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih sienx wuonv, mbuo gauh fatv oix zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo haih souv wuonv yiem naaiv mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi a'jang saauv mv dienv bun mbuo mangc orqc, maaih ziex nyungc mbungh mbienv. Sienx fim yiem Tin-Hungh naaic za'gengh jienv orqc. Weic zuqc Hipv^lu Sou 11 zaang 6 ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo oix zuqc sienx wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev orqc, mbuo zuqc maaih sienx fim. Naaiv gengh jienv orqc, sienx fim naaic haaix nyungc? Orqc, naaic taux mbuo naaic hnangv nor, lungh ndiev orqc, hnangv haaix nor mbungh mbienv? Da'yietv nyungc yie gorngv mbuox mbuo orqc, da'nyeic nyungc orqc, sienx fim naaic haaix nyungc? Lungh ndiev mbungh mbienv orqc, mv wuonv. Yie hnamv daaih mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv orqc, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo haiz jiex nyei, mbuo buatc cing nyei, lungh ndiev ndongc haaix mbungh mbienv ndaaih mv wuonv. Mienv nyei hungh zoux nyei gong orqc, lungh ndiev cuotv daaih nyei sic mbuo buatc orqc, deic-bung mborqv jaax, deic-bung haanz, deic-bung orqc wuom yiemx, juangc norm deic-bung hnangv nor cuotv daaih, deic-bung ngorc hnaangx, gaeng-zuangx waaic, ga'naaiv nyanc jaaix gorx zoqc gorx mv gaux. Ih hnyangx yiem mbuo ganh nyei saengv ninh mbuo gorngv orqc, mbuo nyei saengv zungv mv maaih zuangx mbiauh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Maaih camv nyei hmeiv mbuo nyanc nyei hmeiv orqc, ih zanc janx mv bun wuom ninh mbuo zuangx. Zuangx nyei mienh oix zuqc longc cie laih ndau, cie youh gauh jaaix deix ninh mbuo maaic nyei hmeiv jaax-zinh. Ninh mbuo mv haih zuangx hmeiv. Yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo niouv cie faaux faaux njiec nyei jauv nor mbuo buatc nyei, mbuo buatc maaih hmeiv fai? Maiv maaih mi'aqv. Buatc maaih lingh nyei fai? Mv maaih mi'aqv. Buatc ninh mbuo zuangx nyei fai? Mv zuangx mi'aqv. Mbuo ganh nyei saengv mbuo zungv hnangv nor buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc, hnoi-hnoi mbuo faaux faaux njiec mbuo buatc nyei. Yiem lungh ndiev gauh fatv orqc. Mv daan gorngv mv maaih ga'naaiv nyanc, maaih deix yaac jaaix faaux. Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv ih zanc maaih 100 ziux, 100 million mienh ih hnoi ngorc jienv hnaangx yiem, yiem mbuo lungh ndiev naaic. Baeqc fingx mv daan hnangv orqc, ngorc hnaangx daaih maaih ziex nyungc ceux lunc. Ceux lunc orqc, zoux waaic nyei sic. Mbuo buatc taux ceux lunc naaic zoux waaic deic-bung. Baeqc fingx orqc, ninh mbuo ei ninh mbuo ganh za'eix, ei ninh mbuo ganh hnyouv apv eix, bun in gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Waaic nyei mienh camv faaux, wuon-baengc camv faaux. Butv zoih mienh maaih deix zoux hoic jiemc nyei mienh, jiemc nyei mienh maaih ziex nyungc zuqc diev kouv. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo ganh nyei laangz jiex daaih i hnoi jiex daaih naaiv yie mingh dapv youh, yie buatc dauh janx oc, mv maaih hnaangx nyanc nyei mienh, fai lueic mv zoux gong nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc, mbuo heuc janx-lueic nor. Mbuo duqv lungh maaih nqorngv-famv baengc fai haaix nor, ninh ndoqv jienv ninh nqorngv yiem wuov la'fapv-tongv gu'nyuoz lorz wuom hopv, lorz norm sumh ndongh nzaaux naaic. Ninh nqorngv yiem naaic oc, hnangv nor zoux. Yiem mv mbaengx jauv, yiem wuov Victor jauv, dongh yie dapv youh dorngx wuov naaic hnangv nor. Naaiv yiem mbuo ganh nyei laangz oc, zungv maaih hnangv nor. Meih hnamv gaax maah, yiem lungh ndiev hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux oc, mv daan hnangv yie 3 hingh oc, hungh jaa hoic baeqc fingx oc, mienh jomc mienh nyei jauv, buangh zuqc kouv naanc nyei jauv, dangx douh dangx doz nyei sic, lungh ndiev naaic gengh mbungh mbienv, gengh mv wuonv. Yie 3 hingh, mbuo ganh nyei m'zing yaac duqv buatc, mbuo nyei m'normh yaac duqv haiz, mbuo ganh mv daan gorngv mbuo mangc jaa-sic mbuo yaac buatc nyei. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv naaic ninh mbuo hnangv maaih dorngx hnamv dorngx, buatc mv deix sic cuotv daaih naaic. Mv sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, buatc lungh ndiev nyei sic hnangv nor mbungh mbienv, ninh mbuo jiez gorn haih cai Tin-Hungh, fai jiez gorn zunc baamh gen caux jienv mienh zoux fih hnangv nyei. Maaih mienh hnangv nor oc, jiez gorn cai Tin-Hungh fai, Tin-Hungh ndongc naaiv maaih qaqv, ndongc naaiv maaih hatc maaz, zoux haaix nyungc mv zorc mv deix sic, zoux haaix nyungc mv yienc mv deix sic, ninh mbuo jiez gorn haih hnangv nor cai Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, tong taux Tin-Hungh nyei waac. Fai ninh gorngv, Ov, buatc mienh camv hnangv nor zoux, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac zuotc jienv ninh mbuo zoux aqv. Ninh hnangv nor, mv gunv mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, mv gunv deic nyuoqc jauv, mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh longx aqv, mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux. Mbuo mv hnamv taux nqaang. Yie gorngv mbuox mbuo gox nyei mienh, yiem naaiv nyei mienh oc, yiem wuov jiex sunx oc, mbuo oix daaih Meiv Guoqv deic-bung, nduqc nyungc mbuo zoux. Mv gunv hungh jaa heuc mbuo zoux haaix nyungc nyei baac, nduqc nyungc mbuo hnamv taux naaic mbuo zoux nyungc-nyungc. Mv gunv oix zuqc mingh doqc sou, mv gunv oix zuqc mingh baqv ndie, mv gunv oix zuqc mingh zorqv zoux ziex nyungc zuqc hoic jauv, mbuo diev jienv nyungc-nyungc zoux weic mbuo oix daaih Meiv Guoqv deic-bung. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei maengc mbuo yaac maaih yietc nyungc fangx zeiv hnangv nor mouz deic. Yiem naaiv baamh gen mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zuov jienv Yesu nzuonx daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc fai mbuo nzuonx seix ziangh hoc, hnangv nor naaic maaih nduqc nyungc mbuo zuqc zoux hnangv. Liuc leiz mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo zoux yiem naaiv baamh gen nyei oc, zoux weic mbenc mbuo nyei maengc bun mbuo hnangv nor ziangh yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, mbuo qiex dangx, fai gorngv mbuo aav lamh daic, mbuo nzauh jienv, mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix ndau. Sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix nyei, weic zuqc Yesu laengz jienv mengh nyei mbuox ninh mbuo, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuz yie nzuonx daaih dorh meih mbuo. Yie yiem haaix, mbuo duqv caux yie yiem wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv gorngv wuov ndaangc naaic yie haaix nyei, wuov ndaangc daaih yiem duqv Tin-Hungh yiem nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx. Weic naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, haiz se gorngv mbuo mv sienx wuonv Tin-Hungh, buatc mbungh mbienv nyei sic nor, mbuo haih namx hnyouv, haih hnamv daaih Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx mbuo fai ni? Zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc mv deix sic, mbuo hnamv korv-lienh mbuo ganh aqv orqc. Liuz nor bun mbuo cai Tin-Hungh. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih sienx fim, oix zuqc sienx wuonv, yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev naaic mbuo zuqc sienx wuonv. Mbungh mbienv weic zuqc liemh zeih haih maaih ziex nyungc yienc. Yie gorngv lungh ndiev mbungh mbienv naaic liemh zeih haih maaih ziex nyungc yienc nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Yie mv zeiz gorngv gengh ziex gormx nzengc lungh ndiev. Yiem mbuo ganh nyei maengc, se gorngv maaih nyungc sic yiem meih maengc cuotv daaih, maaih nyungc baengc cuotv daaih oc, yienc nzengc meih nyei maengc. Liemh zeih yienc nzengc meih nyei lungh ndiev, yienc nzengc meih buatc nyei sic. Meih sin maaih baengc nor, meih mingh taux ndau buatc mienh njien-youh mv baac buatc meih buatc mienh ganh nyungc nyei sic. Mbuo nyei lungh ndiev yienc mi'aqv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo buangh zuqc mv deix sic aqv, mbuo hnangv haaix nor haih sienx wuonv Tin-Hungh? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou waac njaaux taux gorngv yiem naaiv baamh gen mouz laanh mienh buangh zuqc sic nyei. Liuz nor wuov zanc mbuo buangh zuqc sic naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc. Sienx fim orqc, mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Sienx fim naaic haaix nyungc nor naaic mbuo gorngv taux, mbuo haiz mienh gorngv taux sienx fim, sienx fim, sienx fim orqc, baaux nzung gorngv taux sienx fim, sienx fim nyei eix leiz. Sienx fim hnangv haaix nor haih souv wuonv, sienx wuonv yiem Tin-Hungh orqc? Zien sienx fim naaic mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei doix-diuc taux Ging-Sou nyei waac. Naaic sienx fim dongh naaic aqv. Sienx fim naaic mbuo buatc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou waac, liuz mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei doix-diuc mbuo sienx nyei Ging-Sou, naaic sienx fim dongh naaic aqv. Zien sienx fim naaic mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Mouz laanh mienh maaih sienx fim nyei, mv baac jienv se sienx fim nyei haaix dauh? Maaih mienh maaih sienx fim yiem ninh mbuo ganh nyei buonv zeic. Maaih mienh yiem sienx fim yiem hungh jaa. Maaih mienh maaih sienx fim yiem ninh mbuo auv ninh mbuo nqox fai orqc, ninh mbuo bungx hnyouv deix mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, sienx Yesu mienh mbuo nyei sienx fim oix zuqc yiem Yesu. Mbuo hnangv yie gorngv, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac, mbuo zuqc ei Ziouv gorngv nyei waac, mbuo zuqc hnangv yie gorngv nor, bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, bun Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo doqc Tin-Hungh waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac liuz, bun Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei maengc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc Ging-Sou. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh nyei eix leiz naaic dongh naaiv aqv. Sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv gan jienv yie gorngv liuz mv deix waac meih sienx Yesu mi'aqv, naaic mv zeiz oc. Longc nzuih nyiemc naaic yietc nyungc nyei, mv baac longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Meih sienx naaic meih gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih hiuv duqv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, meih ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, naaic sienx fim dongh naaic. Nduqc nyungc mbuo zoux oc, mbenc jienv mingh tin-dorngh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Nyungc-nyungc mbuo zoux yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mbenc mingh tin-dorngh. Mbuo nyei maengc naaic zaih dangh Ziouv zanc, ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv jangx jienv naaic. Yietc diemv qiex mbuo ziangh fai daic, mv gunv gorngv meih ziangh duqv haaix gox baac, yietc diemv qiex hnangv. Liuz nor mbuo zuqc mbenc jienv, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc dongh mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex. Weic zuqc zungv mbuo hiuv duqv nor, mbuo hiuv duqv mbuo ziangh aengx ziangh duqv ndaauv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux mv nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv daaih oc, nor mbuo haih gauh mbenc ziangx, gauh ging jienv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Yesu nyei sai-gorx mbuo gan Yesu, sienx Yesu, ei Yesu nyei waac. Naaiv jienv gorqv sienx fim naaic hnangv nor. Mv baac maaih ziangh hoc oc, zuqc domh nziaaux buonc daaih. Sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen naaiv, maaih ziangh hoc hnangv Yesu sai-gorx zuqc domh nziaaux buonc daaih, wuom-laangc buonc daaih, zuqc wuom-loz buonc daaih, mbuo buatc oc, naaiv sic yiem maengc oc. Mv baac maaih ziangh hoc naaic mbuo maaih heiv sic, maaih domh wuom-laangc guaatv daaih, maaih sic, maaih daic nyei jauv hoic taux mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo buatc taux mbuo nyei sienx fim se cing nyei, zien nyei, nqaengc nyei. Sienx fim naaic oix zuqc sinx. Haaix jangx mbuo baaux diuh nzung nor, zien jiem zungv zuqc longc douz sinx. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, liuz sinx liuz bun mbuo gauh zien deix. Sienx fim yaac zuqc sinx nyei. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo buangh zuqc sic sinx mbuo nyei sienx fim. Mangc gaax mbuo gengh sienx Yesu fai? Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo buangh zuqc sic, mbuo gengh sienx Ging-Sou nyei waac fai mv sienx? Naaic hnangv nor, sorng meih sienx nor, meih wuov nzunc hnoi meih sienx duqv gauh wuonv, dieh nzunc meih gauh wuonv hnangv nor. Meih njiec nzungh gauh ndo deix, dieh nzunc gauh ndo deix. Se gorngv meih mv zuqc sinx nor, mbuo buatc taux liuz nor meih mv haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc mbungh-mbienv nyei sic cuotv daaih, mbuo se gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc naaic mv mbaang. Yiem naaiv nyei mienh aeqv, mangc fangx nqaengc jiex naaic, domh ndiangx-siqv oc, redwood wuov hnangv nor duqv mi'aqv. Nyungc ga'naaiv ndiangx naaic hlo yaac hlo, hlang yaac hlang, mv baac ninh mv mbaang oc. Nziaaux buonc yaac seix gormx deix dorngx naaic yaac mv buatc mv mbaang. Mv baac se gorngv mbuo zaah taux ndiangx-nzungh nyei eix leiz, mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc mv mbaang. Nyungc ndiangx naaic, ndongc naaic hlo, ndongc naaic hlang, diuh baav ndiangx ziangh duqv 1000 lengh hnyangx nor mbuo gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo gaatv ndiangx daaih ninh mbuo mangc wuov ndiangx-fim ninh mbuo hiuv duqv nyei, 1000 lengh hnyangx ndiangx nor. Mv baac ninh gorngv ndiangx naaic ninh mv king weic zuqc domh nziaaux buonc hnangv nor. Nyungc ndiangx naaic, ninh nyei nzungh cuotv daaih yiem jienv gu'nguaaic mingh. Maaih deix njiec ga'ndiev mv baac camv nyei gu'nguaaic mingh. Mv baac nyungc ndiangx naaic, ninh nyei ndiangx-nzungh cuotv daaih, meih cunx yie, cunx meih. Meih cunx yie, cunx meih nor, wuov nzunc hnoi naaic, mv zeiz gorngv ziangh mbong king nzengc naaiv naaic, mv haih buonc mv king oc, weic zuqc mv diuh ndongc haaix oix king haic, mv baac maaih dieh diuh nyei nzungh tengx ninh mbuo baav jienv ninh mbuo nyei nzungh. Jiu-baang mienh, hmuangv doic mienh yaac zuqc hnangv nor. Mv gunv gorngv yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nzunc yiem mbuo maengc naaic, mbuo maaih ziex nyungc wuom-laangc loz guaatv daaih yiem mbuo nyei biauv zong, gorqv-zeic maengc, buonv-deic maengc. Mbuo zuqc maaih hmuangv doic hnangv nor nzungh wuonv nyei tengx mbuo baav jienv deix mbuo. Mbuo zuqc maaih jiu-baang wuonv nyei tengx baav jienv mbuo hmuangv doic mienh. Mv zeiz nor, maaih mv deix domh nziaaux, domh loz. Mbuo mangc maaih norm deic-bung nor, ninh mbuo gorngv norm deic-bung naaiv, ninh mbuo maaih 30 ziux nyei mienh, 30 million nyei mienh zuqc loz guaatv nyei deic-bung nor, gengh loz gengh njunh njunh nyei wuov mbong njiec. Biaux hingh ninh gorngv daic cin lengh mienh biaux hingh. Mv nyungc loz nor, mv za'gengh maaih haaix nyungc wuonv naaic, nor gengh guaatv nzengc nyei aqv. Mbuo buatc taux se gorngv maaih mv nyungc domh loz, mbuo nyei maengc buangh zuqc mv deix domh sic cuotv daaih nor, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv mbuo buangh zuqc deix domh heiv sic, domh kouv naanc, domh ging-borqc nor, mbuo sienx mv wuonv, mbuo haih tuix bouc, weic zuqc mbuo nyei nzungh mv wuonv yiem Yesu Giduc nyei waac. Naaiv jienv gorngv ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev maaih sienx Yesu nyei mienh, yaac hnangv I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv doqc Yesu oc. Mbuo muangx naaiv ninh gorngv, yie doqc yiem naaiv Maa^laa^ki Sou da'3 zaang 13 yiemc mingh taux 18 yiemc. Ih jaax hnoi mbuo mangc oc, ziex cin hnyangx jiex daaih, I^saa^laa^en Mienh hnangv nor gorngv doqc Tin-Hungh. Ih jaax hnoi maaih sienx Yesu mienh, ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev ih zanc ninh mbuo hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh. Maa^laa^ki Sou da'3 zaang 13 yiemc taux 18 yiemc ninh gorngv, Ziouv gorngv, Tin-Hungh gorngv nyei waac oc, Meih mbuo gorngv doqc yie. Meih mbuo corc naaic, yie mbuo hnangv haaix nor gorngv doqc meih? Tin-Hungh gorngv mbuox mv fingx mienh oc, meih mbuo gorngv doqc yie. Ninh mbuo corc mv oix nyiemc gorngv ninh mbuo zoux sic daaih doqc Tin-Hungh. Ninh mbuo corc naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo hnangv haaix nor gorngv doqc meih? Liuz Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo gorngv fu-sux Tin-Hungh se maiv lamh longc, muangx ninh hatc nyei waac, yaac yiem Nernh Jiex nyei Ziouv nyei nza'hmien zoux hnangv nzauh nyiemv nyei mienh tengx mbuo duqv haaix nyungc? Naaiv se gorngv mbuo mangc longx deix Ging-Sou nor, ninh gorngv, ih jaax daaih hnangv zinh ndaangc nor maaih mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh, ninh gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh aqv, zoux cing-nzengc, fu-sux Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, gan longx Tin-Hungh naaic maiv lamh longc. Naaic ndortv buonv haic, naaic hngongx haic. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh, ei Nernh Jiex wuov dauh Tin-Hungh nyei mienh, yiem ninh nza'hmien nyei mienh naaic, naaic mv duqv haaix nyungc. Gan Tin-Hungh nyei mienh buatc hngongx gorx, mv hiuv duqv zoux naaiv zoux wuov. Buatc mv gan Tin-Hungh mienh duqv naaiv duqv wuov. Ninh mbuo hnangv nor ki Tin-Hungh oc. Liuz ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv, Ih zanc yie mbuo funx ceng-hlo nyei mienh duqv fuqv. Zoux orqv nyei mienh maiv daan longx hnangv, mv baac ninh mbuo seix Tin-Hungh, mbuo corc biaux duqv ndutv. Ninh mbuo gorngv, buatc zoux waaic nyei mienh, ceng-hlo nyei mienh, daaih buatc ninh mbuo mv zuqc kouv, mv zuqc zoux haaix nyungc, mv buatc Tin-Hungh liemh zeih dingc ninh mbuo zuiz, mv buatc Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ceng-hlo nyei mienh yaac buatc ninh mbuo duqv fuqv longx nyei mienh. Zoux waaic zoux orqv buatc haaix jangx ninh mbuo benx nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor ki Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor gorngv. Liuz wuov zanc hnoi hnangv nor, wuov zanc dongh taaih Ziouv nyei mienh laanh caux laanh gorngv, Ziouv muangx haiz ninh mbuo nyei waac mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor hnamv, hnangv nor gorngv, Ziouv gorngv ninh mbuo hiuv duqv mi'aqv. Yiem ninh nyei nza'hmien yaac maaih njunc sou fiev jienv taaih Ziouv yaac fei fangv ninh nyei mbuox wuov deix. Ziouv gorngv oc, zeiz lorqc, mbuo mienh camv mbuo hnangv nor gorngv oc. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo hnangv nor ki Tin-Hungh, gorngv doqc Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv fu-sux Tin-Hungh naaic maiv lamh longc. Yiem Ziouv nza'hmien naaic, gan longx Tin-Hungh naaic maiv lamh longc. Buatc mienh waaic mienh zoux waaic yaac duqv longx nyei. Yie mbuo zoux longx buatc mv buatc hnangv nor hnangv nor, buatc ninh mbuo zoux waaic buatc mv zuqc dingc. Yie mbuo zoux longx buatc hnangv nor, ninh mbuo gorngv taux kuei ninh mbuo ganh, haaix jangx Tin-Hungh kuei ninh mbuo nyei aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv oc, yiem ninh mbuo nza'hmien maaih njunc sou fiev jienv taaih Tin-Hungh nyei mienh, taaih Ziouv nyei mienh yaac fei fangv Ziouv nyei mbuox nyei mienh. Ninh gorngv yiem Tin-Hungh nyei jangx oc, yiem Tin-Hungh nyei jangx, mv zeiz gorngv gaengh zuqc fiev jienv sou lorqc. Yiem Tin-Hungh nyei jangx naaic, ninh hiuv duqv haaix dauh gengh zien fu-sux Tin-Hungh, haaix dauh fei fangv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx hnamv gorngv Tin-Hungh kuei mbuo, mbuo gan longx Tin-Hungh daaih zuqc kuei. Lungh ndiev mbungh-mbienv liuz mbuo gan longx Tin-Hungh haaix jangx mbuo zuqc kuei, mv zeiz oc. Gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv ninh mbuo duqv zoux yie nyei mienh. Taux yie siemv zuiz wuov hnoi, ninh mbuo zungv benx yie nyei lengc jeiv nyei buonc. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh nyei dorn, dongh fu-sux yie wuov dauh. Wuov zanc meih mbuo aengx duqv buatc nzunc kuv mienh caux orqv mienh, fu-sux Tin-Hungh caux maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo oc, fu-sux caux Tin-Hungh mienh mv caux mv fu-sux Tin-Hungh hnangv nor mv fih hnangv. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh liuz duqv zuqc kuei. Yesu gorngv weic yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh mbuox mbuo zungv ndortv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv I^gitv lungh ndiev oc, mv dungx hnangv I^saa^laa^en Mienh nor gorngv doqc Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv gorngv oc, mbuo gorngv, O, yie mv gorngv, maaih deix mv gorngv cuotv daaih. Mv baac zoux nyei sic bun cing oc, mbuo mangc piex Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv sienx fim, se sienx nzengc Ziouv gorngv nyei waac, sienx dingc Ziouv gorngv nyei waac hnangv naaic, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh nyei waac, mv haih ei Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac biux mengh taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo oix hiuv duqv mbuo zaangc nyei Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv ninh nyei waac. Mbuo mv haih zaangc dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv dongh mbuo zaangc nyei oc. Naaic gengh jienv gorx, sienx fim se ginv bungx hnyouv Ziouv gorngv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Sienx fim se mv daan gorngv zieqv duqv zien, mv baac zipv zien nyei, ziangh ei zien nyei. Mv daan gorngv mbuo gan oc. Yie haiz mienh gorngv, O, mbuo gan haaix dauh, yie mbuo gan Tin-Hungh nor. Mbuo gorngv gan lorqc, mbuo ei nyei fai orqc? Maaih mienh gan jienv mv baac mv ei. Yesu nyei sai-gorx maaih camv nyei gan jienv mingh, mv baac taux setv mueiz maaih camv nyei mv ei. Yesu gorngv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei wuov deix naaic dongh ei wuov deix, mv zeiz gorngv gan wuov deix. Yesu gorngv daaih gan yie maah! Maaih camv nyei gan jienv mingh, mv baac duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei orqc, dongh ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux wuov deix. Ei naaic biux mengh taux mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh orqc. Mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox gorngv, Yie hnamv haic meih. Mbuo nyei dorn mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Yie hnamv haic meih nor, meih gorngv nduqc nyungc faix-fiuv sic mbuox ninh hnangv, ninh zungv ei jienv naaic zoux. Mv baac ninh gorngv mbuox meih ninh hnamv meih nor, mbuo sienx nyei fai? Yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh sienx naaic orqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Yiem naaiv norm baamh gen mbuo nyei sienx fim naaic maiv haih dunh yunh. Mv baac mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux, haih wuonv faaux, weic mbuo duqv buangh zuqc nyei ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Yietc nzunc mbuo buangh zuqc yietc nyungc sic, mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc liuz, dieh nzunc mbuo gauh haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz dieh nzunc mbuo gauh haih bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz mbuo gauh haih sienx wuonv, sienx wuonv jienv mingh. Weic mbuo duqv buangh orqc, yietc nzunc jiex yietc nzunc mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, Ziouv nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo jaa bungx hnyouv Ziouv, jaa sienx wuonv Ziouv, jaa sienx fim faaux, jaa mv mbungh mbienv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Naaiv se sienx fim orqc. Sienx fim dongh ei Ging-Sou nyungc sienx fim hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang nor. Naaiv mbuo buatc cing nyei gorngv taux sienx fim nyei mienh. Sienx fim nyei mienh naaic ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Sienx caux zipv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac caux ziangh. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ei Tin-Hungh nyei waac naaiv mbiuv orqc. Mv zeiz dongh mienh dorh jienv mbuo gorngv deix waac. Mv zeiz mienh tengx mbuo buov mienv nyei jauv. Mv zeiz gorngv mbuo mingh ziouc wuom nyei leiz. M'deix naaic yietc zungv mbuo zuqc zoux nyei. Mv baac zien mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz naaic, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo haiz ninh nyei waac. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex, liuz ziouc gan jienv yie mingh, ei jienv yie nyei waac ziangh, ei jienv yie nyei waac zoux. Naaiv gengh jienv gormx mv fungc orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zien sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo sienx ei nyei mienh, mv zeiz sienx taux. Maaih camv nyei sienx taux Yesu nyei, mv baac mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Sienx ei Ging-Sou naaic, ninh mbuo zuqc ziangh ninh mbuo maengc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv orqc, bieqc tin-dorngh nyei jauv gengh hepc nyei. Ging-Sou ninh gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv hepc nyei, zoqc nyei mienh lorz duqv buatc mingh. Mv baac yiem naaiv baamh gen jauv gengh jangv haic. Mienh camv nyei gan jienv diuh jauv mingh. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, sienx fim naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Da'nyeic yie gorngv taux orqc, mbuo hnangv haaix nor sienx wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. A'jang gorngv taux mbuo mbungh mbienv lungh ndiev mbuo buatc fangx nyei. Gorngv taux gorngv sienx fim naaic haaix nyungc mbuo hiuv duqv nyei mi'aqv. Liuz nor yie oix gorngv taux mbuo mv nzunc mbuo zorqv daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor sienx wuonv Tin-Hungh yiem naaiv mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Mbungh mbienv lungh ndiev maaih leiz gorngv yietc hnoi yienc jienv mingh, yietc hnoi yienc jienv mingh. Mbuo haih sienx wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev weic mbuo tov Ziouv tipv sienx fim. Mbuo ganh mv haih orqc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc hnangv gong-zoh mbuo nor tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Hnangv yiem Lugaa Sou jiex gorngv jiex nyei 17 zaang 5 yiemc, tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix oc. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, mv maaih haaix dauh mv zuqc tov naaic. Mouz laanh mienh zuqc tov naaic, tov bun yie mbuo sienx gauh henv deix. Bun cing gorngv sienx fim naaic haih henv faaux, haih wuonv faaux, haih jaa tipv mingh nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv yie sienx liuz Yesu, yie daaih mbuoqc naaiv daaih dongh naaiv mi'aqv orqc. Naaic mv zeiz sienx fim. Sienx fim naaic zuqc tipv faaux, tipv faaux. Mbuo zuqc jaa sienx wuonv jienv mingh. Gong-zoh mbuo maaih sienx fim nyei, mv baac ninh mbuo oix, ninh mbuo sienx fim mau yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo sienx fim mv gaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz mbuo buatc orqc, ninh mbuo mienv bieqc orqc, mv dauh mienh ninh mbuo zungv gorngv mingh daux gaux zunc cuotv nor, mv haih zunc mv cuotv. Liuz Yesu taux daaih zunc mienv cuotv liuz ninh mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc yie mbuo mv haih zunc mienv cuotv orqc? Yesu gorngv, naaiv nyungc naaiv orqc, meih zuqc daux gaux, oix zuqc zei jienv. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox orqc, mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Yesu. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc hiuv duqv dongh mbuo dengv wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv mbuo hiuv taux Yesu, mbuo zuqc hiuv duqv jiu tong, maaih jiu tong caux ninh. Yiem mbuo daux gaux nyei jauv, yiem mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo doqc Ging-Sou naaic Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic hnangv naaic nor. Ninh mbuo tov nyei orqc, bun cing gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tipv ninh mbuo sienx fim. Yaac zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh hnangv haih tipv ninh mbuo sienx fim. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei ninh za'eix zoux. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor. Tin-Hungh zoux gong yiem hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv yaac maaih banh zeic ei Tin-Hungh. Se gorngv meih nyei maengc oc, meih mv maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh, meih nyei maengc nor meih mv maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, meih zuqc kauv mangc gaax oc, meih gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv meih kauv liuz meih hiuv duqv nyei. Kungx Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih ei jienv ninh nyei za'eix, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong, mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu naaic, Tin-Hungh ken mbuo, Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic Singx Lingh jiex daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, fioux mbuo nyei hnyouv oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Liuz se daaih mbuo buatc oc, mv daan hnangv, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih, dongh dangh ziex nyungc sic cuotv daaih. Weic naaiv yie gorngv sienx Yesu naaic mbuoqc horngh nyei sic gauh nqaengc jiex yiem meih nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc mbuoqc horngh sic, mv baac dongh meih sienx Yesu naaic gengh mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih yiem meih nyei maengc, weic zuqc meih yiem hmuangx duqv bieqc njang daaih. Gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux mbuo sienx wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev oc, weic zuqc mbuo tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim. Kungx Singx Lingh ganh hnangv oc haih bun mbuo haih sienx wuonv. Mbuo haih sienx wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev oc, weic mbuo haiz Ziouv nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv sienx Yesu mienh. Lomaa Sou 10 zaang 17 ninh gorngv, hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Se gorngv meih mv haiz Tin-Hungh nyei waac oc, meih mv hiuv duqv gorngv meih zuqc haaix nor ziangh zuqc haaix nor zoux. Haiz naaiv gengh jienv gorngv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Meih oix haiz Tin-Hungh nyei qiex mbui nyei, ih zanc Tin-Hungh mv caux mbuo gorngv waac hnangv zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac nor, weic zuqc Ging-Sou buangv mi'aqv. Liuz ninh mv caux mbuo gorngv waac hnangv zinh ndaangc nor. Mv baac se gorngv meih oix haiz Tin-Hungh nyei waac mbui nyei oc, meih doqc Tin-Hungh waac mbui nyei, doqc Ging-Sou mbui nyei. Mv baac se gorngv meih oix sekv nyei doqc, meih daaih sekv nyei doqc, haiz Tin-Hungh gorngv caux meih gorngv waac sekv nyei yiem meih maengc. Meih oix zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih sienx wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev weic zuqc mbuo haiz Ziouv nyei waac. Baulo gorngv mienh maaih sienx fim weic zuqc ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac. Mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh naaic zuqc haiz Ziouv nyei waac. Meih mv haih oc, hnangv nyanc hnaangx nor nyei. Nyanc hnaangx naaic, se gorngv mbuo, yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv mbuo zei jiex nyei oc. Maaih deix ndie-sai heuc mbuo zei mv duqv nyanc hnaangx yietc hnoi maaih nyei. Maaih deix zei yietc hnoi, zei i hnoi, zei buo hnoi, zei biaa hnoi, zei mbu'ziex hnoi duqv. Yesu zei, mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo buatc taux zoqc nyei mienh 40 hnoi 40 muonz naaic ninh mbuo zei i dauh hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Mose nyei maengc, Yesu nyei maengc, mbuo buatc yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, liuz ninh mbuo se hnangv nor hnangv. Pou-tong mienh zei mv duqv naaic lauh. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo sin ngorc lingh wuonh nyei hnaangx. Mv daan gorngv ninh mbuo mv muangx doz, ninh mbuo mv haiz doz, ninh mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac. Deix baav yietc norm buoqc zaangc ninh mbuo zungv mv koi dangh Ging-Sou, mv muangx yietc dangh. Ih jaax hnoi yie gorngv mbuox mbuo, haaix dauh maaih phone, haaix dauh maaih jaa-sic, zanc-zanc haih bungx duqv Ging-Sou muangx, bungx mienh douc doz, bungx Ging-Sou mienh doqc Ging-Sou, mbuo haih zanc-zanc haiz jienv doz, bueix njormh lungh ndorm zanc jiez sin daaih, mbuo bungx jienv muangx jienv. Mbuo oix ndanc mienh zorqv daaih zuotv jienv mbuo norm kuotv bungx muangx aqv duqv. Ging-Sou maaih nzengc, muangx mienh ziangh hnoi douc doz duqv nzengc. Mbuo oix muangx doz naaic mbuo maaih nzengc. Mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo mv mbungh mbienv mbuo hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic donv taux mbuo, nunz taux mbuo, kuinx taux mbuo, orn taux mbuo. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 4 yiemc taux 21 yiemc, Yesu njaaux taux hnangv haaix nor maaih sienx fim oc. Yesu longc haaz nyim nyei waac-beiv gorngv taux gorngv ninh haaz nyei nyim. Mv baac ninh gorngv duqv nyim naaic duqv ndie nongx nyei nie. Meih haaz nyim naaic ndortv zuqc ziex nyungc dorngx, ndortv zuqc la'bieiv-lomc, ndortv zuqc mienh caaiv nyei dorngx, ndortv zuqc nqimh lomc, ndortv zuqc ziex nyungc dorngx. Mv baac maaih nduqc nyungc nyim ndortv zuqc duqv ndau longx nyei ndau-touv. Weic zuqc mv deix ndau naaiv ninh mbuo wetv ziangx, ninh mbuo zoux ziangx, liuc leiz ziangx bun nyim ndortv daaih. Nyim ndortv njiec nyungc ndau nor oc, ndortv zuqc nyungc ndau nor haih hlo daaih zuangx cuotv ziex gouv nyei. Naaic nyim naaic beiv taux Tin-Hungh nyei waac, ndau-touv naaic beiv taux mbuo nyei hnyouv oc. Liuz nor maaih deix mienh nyei ndau-touv naaic ngaengc gorx hnangv mienh caaiv nyei dorngx nor, ndortv njiec daaih hnangv norqc nyanc mi'aqv. Mienh njaaux Tin-Hungh nyei waac liuz, mienv daaih caangv mi'aqv oc, norqc naaic beiv taux naaic hnangv nor. Liuz maaih deix mienh oc, ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc taux ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv yiem ndau nqimh lomc nor. Haiz Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo a'hneiv gorx jorm hnyouv i ziex caamx oc. Mv baac liuz baamh gen nyei ga'naaiv hnangv nqimv nor daaih mbiorngz jienv ninh mbuo, zanc naaic mbuo ga'naaiv daic mi'aqv. Maaih deix da'hnangv la'bieiv lomc nor, ninh mbuo hnyouv ngaengc gorx, mv gunv ninh mbuo zueiz jienv naaiv muangx 30 hnyangx fai 10 hnyangx fai 1 hnyangx fai 20 hnyangx fai, mv gunv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 50 hnyangx fai orqc, mv gunv sienx ndongc haaix baac ninh mbuo hnyouv ngaengc gorx, mv buatc mau taux Tin-Hungh nyei waac, hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, lingh wuonh mv ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Naaiv naaic mbuo buatc taux mbuo haih sienx wuonv mbungh mbienv naaic weic zuqc mbuo haiz Ziouv nyei waac. Maaih dauh mienh fiev nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi nor. Meih haiz Ziouv ih hnoi naaic meih doqc Ging-Sou orqc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh gorngv waac mbui nyei orqc, fai mienh douc doz meih haiz taux. Naaiv jienv nyei orqc, Ziouv nyei waac hnangv nyim zuangx njiec mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei hnyouv longx hnangv ndau nor, zipv ninh nyei nyim daaih bun haih guqc nyaah. Ih ndorm mbuo zueiz jienv naaiv orqc, mbuo haih haiz taux doz nyei. Mbuo haih mbenc mbuo nyei hnyouv daaih gorngv, o, mbuo benx dongh longx nyei ndau zipv Tin-Hungh nyei waac daaih, nzuonx mingh zaah Ging-Sou hnangv mbuo mienh nor. Mangc gaax naaic gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Doix-diuc naaic yie zuqc hnangv nor yienc, zuqc hnangv nor zorc, zuqc hnangv nor ziangh ei jienv Ging-Sou. Mbuo dongh nyungc mienh orqc, mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv longx nyei, ndau longx nyei daaih. Fai mbuo zueiz jienv mbuo daaih haiz gorngv deix waac doix-dekc taux mbuo, mbuo hnyouv ngaengc jienv deix jauv, mbuo qiex jiez jienv mbuo ngaengc jienv deix waac. Liuz nzuonx cuotv daaih hnangv orqc, m'deix nyim daaih mv haih njiec dangh mbuo nyei hnyouv. Naaic mbuo ginv orqc, naaiv nyungc jienv nyei yiem mbuo hnyouv naaic mbuo haih hnangv nor ginv. Se gorngv mbuo oix sienx wuonv, souv wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, mv daan gorngv mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yiemc Ging-Sou naaiv mengh gorqv Yesu ganh gorngv yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 24 mingh taux 25 gorngv, hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac, haiz Ziouv nyei waac liuz, ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, domh mbiungc wuom hlo guaatv borngz domh nziaaux buonc daaih, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc hnangv gomv biauv nor, mbuo maengc hnangv ceix biauv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo ei Ziouv nyei waac nor, mbuo ceix mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei waac se wuonv nyei hnangv la'bieiv nor, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv wuonv nyei dorngx. Yesu nyei waac yietc liuz mv goiv yienc nor wuonv nyei orqc. Liuz nor ceix yiem naaic wuonv nyei. Liuz nor mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh zuqc sic, zaih dangh nziouv zanc mbuo buangh zuqc domh mbiungc, domh wuom guaatv daaih, borngz domh nziaaux, domh wuom-laangc. Mbuo nyei maengc naaiv haaix dauh maaih nyei? Deix baav butv baengc, deix baav ndortv gong, deix baav zuqc ziex nyungc hoic, deix baav mienv ging borqc, deix baav mienh ging borqc, deix baav mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, deix baav maaih hmuangv doic nyei sic, i hmuangv nyei sic, fu'jueiv nyei sic. Yie saauv mv hingh orqc. Maaih ziex nyungc. Zaih dangh nziouv zanc mbuo maaih nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Mbuo nyei maengc naaic da'hnangv nor hnangv, yietc liuz seix naaiv baamh gen. Mv baac sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo hnangv nor ziangh yiem Ziouv nza'hmien naaic, dongh naaiv dongh mbuo hoqc nyei orqc, yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev naaic, mbuo hnangv nor sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem mbuo buangh zuqc sic, buangh baac sic, mv lauh buangh sic, mbuo hnangv nor ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv jienv nyei orqc, sienx fim naaic benx ginv. Sienx fim naaic benx ginv orqc, haiz liuz Ziouv nyei waac ginv ei jienv zoux. Liuz maaih sic, ziangh hoc buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, lungh ndiev mbungh mbienv nyei ziangh hoc, hnangv wuom yiemx ganh norm guoqv, hnangv deic-bung mv maaih hmeiv nyanc, mv maaih mbiauh nyanc, hnangv deic-bung maaih domh wuon-baengc, hnangv deic-bung maaih domh sic taux. Zoux haaix nyungc mbuo nyei jiu-baang orqc, mbuo haih mv zuqc guon, mbuo haih daaih buoqc zaangc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih goux jienv mbuo. Tin-Hungh haih goux jienv mbuo. Se gorngv mbuo butv baengc, Tin-Hungh haih dangv jienv bun mbuo mv butv baengc, mbuo sienx naaic. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc baengc, Tin-Hungh haih zorc mbuo nyei baengc. Se gorngv Tin-Hungh mv zorc mbuo nyei baengc, ninh haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo sienx Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Liuz nor, mv gunv maaih wuon-baengc gormx nzengc mbuo naaiv, mbuo haih gapv zunv daaih buoqc zaangc. Mbuo mv zuqc gamh nziex gorx bieqc daaih liuz maiv doic gorx mv fungc aqv. Meih maiv doic yie, yie maiv doic meih. Weic mbuo mv bungx hnyouv doic, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv yietc nyungc naaiv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv doic. Mbuo zuqc zingx nyei bun doic. Mbuo hiuv duqv mbuo mv longx naaic, mbuo hiuv duqv mbuo gorngv mbuo zuqc goux mbuo ganh, goux jiu-baang mienh. Naaic mbuo maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih naaiv nyungc juoqc setv weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo sienx fim naaic zuqc ginv. Mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux. Mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv oc, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, ih zanc maaih wuon-baengc, dingh hnoi maaih ganh nyungc. Dingh hnoi maaih ganh nyungc. Ih zanc maaih deic-bung haanz, maaih hnaangx mv gaux nyanc, maaih ga'naaiv jaaix, dingh hnoi maaih ganh nyungc. Zorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mienh oc, lungh ndiev oix zuqc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh zuov taux Ziouv daaih. Ging-Sou ninh gorngv baamh gen taux setv mueiz nyei ziangh hoc. Zorngv mbuo doqc taux oc, Ti^mo^tai Sou oc, doqc naaic nor donv taux mbuo, setv mueiz ziangh hoc mbuo buatc haaix nyungc sic cuotv daaih? Buatc ziex nyungc sic cuotv daaih. Ih zanc mbuo buatc camv nyei hnangv nor mi'aqv. Mv baac naaiv naaic hnangv mienh maaih gu'nguaaz nor, gu'nguaaz mun jienv deix hnangv gaengh yungz. Oc, mv deix sic cuotv daaih hnangv gaengh taux Yesu daaih ziangh hoc. Mv baac mbuo buatc oc, taux fatv naaic Yesu daaih nyei hnoi, ih hnoi gauh fatv deix a'hnoi mi'aqv. Sienx fim biux mengh yiem mbuo ziangh caux zoux nyei nyungc zeiv oc, hnangv Bide naaiv naaic hnangv nor, sienx fim naaic zuqc zoux cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc. Nyungc zeiv oc, hnangv Bide nyei maengc oc, mbuo jangx duqv oc, Yesu yangh jienv wuom daaih. Wuom maaih domh wuom-nziaaux, ninh gorngv ninh mbuo daic aqv, yiem wuov koiv daic aqv. Mv baac liuz, ninh buatc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor, bun yie mingh meih naaic. Yesu gorngv, Cuotv daaih maah, daaih maah. Wuov deix yietc zungv gamh nziex gorngv nanv jienv nzangv oc, mv baac Bide ninh cuotv mingh yangh wuom. Yiem Matv^tai Sou 14 zaang 22 mingh taux 23 mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mangc jienv Yesu nyei ziangh hoc oc, ninh yangh jienv mingh, ninh yietv mangc wuom, ninh ziouc ndortv njiec wuov zanc. Mbuo buatc taux naaiv gengh sienx fim naaic hnangv nor nyei. Sienx fim naaic mbuo buatc taux hnangv nor, sienx fim se hiuv duqv caux zoux doix-diuc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux mienh douc fai mbuo ganh doqc. Mbuo mv haih doqc wuov deix mienh douc, mienh gorngv daaih mbuo muangx, mv baac mbuo ganh haih doqc wuov deix mbuo ganh zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc mv maaih haaix nyungc longx jiex ndongc mbuo ganh nyei m'zing mangc jienv. Ih zanc maaih mienh doqc cuotv daaih oc, mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo muangx duqv nyei. Maaih mienh oc, mbuo buatc taux mbuo ganh haih doqc wuov deix mbuo ganh doqc, weic zuqc doqc naaic dongh mv yiemc Ging-Sou naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic ndo gorx, mbuo jaa doqc jaa ndo, mv gunv doqc mbu'ziex torngx mbu'ziex nzunc, jaa doqc mbuo jaa buatc gengh hnamv zaaic Tin-Hungh nyei en, gengh ndongc naaiv longx. Zien nyei oc, mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv sienx fim nyei jauv hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo haih hingh jiex yiem naaiv mbungh-mbienv nyei sic. Zorngv mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nor, mv gunv gorngv ga'nyiec ndanc dongz haaix nyungc baac mv ndanc zuqc mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo buatc maaih deix baav buatc ninh mbuo mv buonc mienh, buatc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, mv buatc maiv haaix nyungc sic, mv buatc haaix nyungc ndanc dongz taux ninh mbuo. Ninh mbuo maengc buangh zuqc ziex nyungc sic nyei, mv baac mv buatc haaix nyungc hnangv mienh ndanc dongz nor, maiv lamh kaux nyungc. Mv buatc ga'nyiec nyei maaih ziex nyungc yuoqc zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, mbuo za'gengh haih sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv baac maaih camv nyei, ninh gorngv ninh mbuo sienx nyei, mv baac ei naaic ganh nyungc nyei. Naaiv gengh jienv gorqv. Mbuo mienh nyei waac nor mbuo gorngv taux sienx nor hnangv, mv baac ei wuov joux naaic gauh jienv jiex. O, meih dorh yie sienx maah, duqv nyei lorqc. Mv baac meih sienx meih zuqc ei. Yiem naaiv mbuo naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo sienx nyei. Ninh gorngv gan ninh mbuo gorngv deix waac nor, ih hnoi gorngv ninh deix waac ninh mv sienx, ninh mv ei mi'aqv. Weic zuqc maaih ziex nyungc baeng zuqc ninh mbuo. Sienx fim wuonv se bungx hnyouv Ziouv yiem domh sic mbu'ndongx. Naaiv hnangv nor, meih oix hiuv duqv meih sienx fim wuonv naaic, meih yiem domh sic mbu'ndongx naaic, meih hnangv nor. Sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mv maaih sic. Sienx Yesu mienh jang yie gorngv waac gan longx Tin-Hungh corc gauh buangh zuqc ziex nyungc sic. Maaih mienh ging borqc, maaih mienh ging borqc nor wuov. Se gorngv meih mv gan longx Tin-Hungh, meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nor corc mv nangc maaih mienh ging borqc meih ndongc naaic. Mv baac se gorngv meih gan longx Tin-Hungh corc maaih ziex nyungc ging borqc. Mv baac sienx fim wuonv se bungx hnyouv Ziouv yiem domh sic mbu'ndongx. Domh sic mbu'ndongx liuz buatc meih hnangv nor. Nyei janx-doic bun buonv sou yie heuc yie doqc nor. Mv dauh janx-muangz nor ninh duqv 16 hnyangx hnangv, ninh biu wuom. Biu wuom naaic ninh za'naaic biu wuom zong zuqc yiem koiv aac, koiv wuom yietv faaux yietv biu nor za'naaic zong zuqc jaang nauv mingh. Yietc seix mienh jaang nauv mingh zueiz jienv nyungc don hnangv. Liuz ninh buoz mv haih dongz. Ninh buoz mv haih dongz liuz nor ninh oix fiev nzaangc nor ninh hoqc nongc ninh nyaah. Ninh ngaatc jienv ninh nyaah fiev nzaangc waac fangx daaih gauh nzueic deix nyei buoz waac daaih nyei. Ninh nyaah ngaatc daaih hnangv nor. Liuz ninh ngaatc jienv nyaah mborqv nzaangc la'haaix zoux ziex nyungc zoux. Ninh gorngv hnamv daaih daaih ninh seix maiv mienh goux ninh nor, mv baac maaih dauh zoux gorn maaih dauh nqox goux ninh longc ninh. Ninh gorngv ninh seix daaih yietc liuz oc, yietc liuz maaih ziex nyungc mun. Daaih yiem jaang caux ndiev douc daaih haih dongz mi'aqv oc, hnangv nyei youz haih dongz liuz mun haic. Liuz wuov nzunc hnoi nor maaih ziex nyungc nyei, buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, buangh zuqc ziex nyungc. Liuz ninh gorngv mv deix 21 diuh nzung naaiv orn daaih ninh hnyouv nor, ninh gorngv ninh liuz, yie doic bun buonv sou daaih. Mv deix 21 diuh nzung naaiv orn daaih ninh hnyouv nor, heuc yie mbuo muangx ganh deix nzung nor. Liuz deix nzung naaiv hnangv nor yie gorngv, mv dauh mienh naaiv se gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo muangx dienx taaih, janx nyei dienx taaih mbuo haiz nyei oc. Mv dauh janx muangx naaiv mv gunv mingh taux ndau baac gorngv taux gorngv diev kouv buangh zuqc sic, gorngv taux sienx fim nyei jauv mbuo buatc nyei. Mun yaac maiv dauh ndongc ninh mun aqv, kouv yaac maiv dauh ndongc ninh kouv oc, mbuo buatc taux ndongc naaiv ziex hnyangx. Mv baac ninh sienx fim naaic wuonv gorx, haaix dauh maaih haaix nyungc sic, mv baac ninh nyei sienx fim orn duqv taux ninh mbuo. Naaiv yie gorngv eix leiz sienx fim wuonv bungx hnyouv Ziouv yiem domh sic mbu'ndongx. Ninh gorngv liuz maaih dauh sieqv nor, mv dauh janx muangx fiev nzung camv nyei janx. Mv dauh nzung ninh, i hmuangv baaux nzung naaic mbuo loc baaux ninh mbuo nzung nyei mienh oc. Ninh mbuo fiev nzung daaih lungh ndiev mienh hiuv duqv ninh mbuo nzung nyei. Liuz mv dauh sieqv, ninh nyei sieqv ninh mv hiuv duqv oc, faix nyei. Ninh gorngv ninh buatc mv dauh zueiz jienv nyungc don mingh liuz, ninh mbuo juangc jienv njaaux taux norm nzung nyei wuic nor. Liuz mv dauh sieqv faix ninh gorngv, Hei, naaic gaax meih daaih jiex muangx, meih yietc seix mienh maaih haih yangh jauv nyei fai? Meih mv lauh haih yangh jauv fai? Nor ninh hnangv nor naaic daaih jiex muangx oc, zueiz jienv don naaic. Liuz daaih jiex muangx huin nzuonx daaih njiec njiec nyei mbuox dauh sieqv, O, haih nyei lorqc. Zuov taux yie buangh Tin-Hungh nza'hmien yie haih aqv. Nor njiec njiec liuz, mv dauh sieqv nyei maa oc, mv haih la'kuqv dongh dauh jiex muangx gorngv mbuox ninh sieqv nyei waac, zeix lorqc mingh taux tin-dorngh nor, ninh haih yangh aqv. Mv deix nzung naaiv haaix zanc mbuo baaux, jangx mbuo baaux, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo baaux ninh mbuo nzung dongh mbuo faan dongh wuov. Mbuo buatc oc, dongh deix jiex muangx nzung naaic hnangv nor. Nzunc baav naaic buangh zuqc nyei kouv naanc, buangh zuqc nyei sic, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim gauh wuonv deix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih sienx wuonv, haih souv wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo nyei sienx fim zuqc sinx, jiex gorngv naaic mbuox mbuo naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei sienx fim zuqc sinx hnangv dauh janx-muangh dorc nor. Mbuo mouz laanh mienh nyei maengc za'gengh buangh ziex nyungc, zuqc ziex nyungc seix, zuqc ziex nyungc hoic, zuqc ziex nyungc ging-borqc, zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei jauv hoic mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo zungv maaih ziex nyungc mun jienv yiem, maaih ziex nyungc ging-borqc jienv, mbuo maaih ziex nyungc kuonx jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc ziex nyungc sinx. Mv baac sienx fim duqv sinx, duqv seix cingx daaih haih wuonv, cingx daaih haih dingc, cingx daaih haih jienv yiem Ziouv. Nyungc zeiv oc, mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh ninh benx baamh mienh nyei ziangh hoc, ninh buangh zuqc ziex nyungc sic, mv baac buangh zuqc mienv seix ninh oc. Mienv cai ninh, mienv ki ninh. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, zorqv mbuo doqc Matv^tai Sou da'feix zaang, sinx ninh nyei sienx fim. Mbuo buatc Apc^laa^ham oc, zuov taux ninh dorh jienv ninh dorn faaux mbong, zuov taux ninh zorqv ninh buoz sung faaux gu'nguaaic mingh, ninh sienx fim se duqv sinx. Mbuo buatc Yopv oc, gan longx jiex Tin-Hungh yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, zuqc mienv hoic ninh butv baengc daaih, gengh se ziangh sin huv nzengc, juv zungv daaih mbietc ninh. Ninh auv gorngv mbuox ninh, Houv liuz Tin-Hungh daic aqv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, Yie njang sin cili cuotv seix daaih nzuonx seix yaac hnangv nor. Ninh sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Ging-Sou gorngv mienh ninh nyei doic daaih taux gorngv ninh, Meih zoux naaiv zoux wuov, gorngv ziex nyungc ninh. Mv baac Yopv ninh sienx fim, sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh nyei sienx fim taux setv mueiz. Naaiv maaih ziex dauh, mbuo buatc Ndaa^ni^en oc. Mbuo buatc zuqc zorqv mingh, zuqc guaatv mingh. Mv baac zuov taux ninh mbuo zorqv ninh zoi njiec sienh nyei kuotv, sinx ninh nyei sienx fim. Mbuo buatc taux ninh sienx fim. Maaih ziex laanh mienh yiem Siang-Ngaengc Waac caux ih jaax hnoi, mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo buangh zuqc dongh kouv jiex nyei ziangh hoc, buangh zuqc aqc jiex nyei ziangh hoc, sinx mbuo nyei sienx fim. Maaih deix mienh nor, zuov taux ninh mbuo bueix jienv ndie-sai biauv, aav lamh daic aqv oc. Maaih diemv qiex hnangv, daaih haih daic mv bei. Sinx taux ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh longx gorx. Haaix dauh mienh dongh ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, gan longx Tin-Hungh mienh, dongh ninh mbuo buangh nzunc baav dongh ninh mbuo aav lamh daic haaix, qiex aav lamh dangx aqv, liuz ninh mbuo aengx duqv longx daaih nor, ninh mbuo zieqv duqv yietc nyungc. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei? Zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic, ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv. Yaac zieqv duqv gorngv cuotv liuz Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx dorh mbuo nzuonx naaic, mv gunv maaih ziex nzunc mbuo zungv aav lamh daic haaix, mv baac mbuo mv haih daic. Zuov taux Tin-Hungh ken mbuo nzuonx. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yie ganh nyei m'zing yaac buatc naaic ziex nzunc. Maaih ziex nzunc yie mingh taux ndie-sai biauv buatc dauh baav mienh oc, maaih dauh ong nor ninh haaix baah ndortv nzengc mi'aqv. Muoz-doic daaih mangc ninh, yiem ziex norm dorngx daaih mangc ninh, gorngv janx gorngv nzuonx seix, ndie-sai gorngv ninh nzuonx seix aqv. Yie mbuo gorngv ninh nzuonx seix, mangc ninh nqa'haav laai nzuonx ninh daic aqv, mv hiuv duqv mienh mv haih gorngv waac mi'aqv. Janx gorngv i buo hnoi daic oc, nzuonx daaih liuz, nqa'haav i norm buoqc zaangc aengx bun ninh nzuonx daaih yiem jiu-baang. Yie mbuo hnamv zaaic caux ziangh jienv, ziangh gorngv ninh auv zungv aengx daic ndaangc ninh mingh. Naaiv naaic gorngv nyei leiz, mbuo nyei ziangh hoc naaic yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yiem nyei deic-bung gengh mbungh mbienv, maaih ziex nyungc mv wuonv. Sienx Yesu mienh maaih camv nyei, weic naaiv ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo deic-bung, yiem naaiv mingh wuov douc oix zuqc buangh zuqc camv nyei. Mbuo naaiv hiuv duqv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh jienv sic ih zanc, kov buangh baac sic ih hnoi, njang hnoi oix buangh sic daaih hnangv nor. Weic naaic oc, zien sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, sienx fim yiem Yesu, sienx Yesu nyei waac. Yietc nzunc mbuo buangh zuqc liuz, dieh nzunc bun mbuo aengx gauh haih sienx gauh wuonv deix, weic zuqc mv nzunc ninh sinx mbuo nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim camv faaux. Mbuo ganh oix zuqc hnangv nor tov Tin-Hungh. Mbuo yaac haih sienx oc, haih sienx wuonv nyei naaiv, mv wuonv nyei lungh ndiev, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc. Haiz yie gorngv lorqc, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc njang hnoi sic. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo gorngv oc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim naaic, hnangv yie gorngv nor, mv zuqc gorngv hnangv Yesu naaic taux meih mbuo sienx fim yiem haaix mi'aqv, sienx fim jiex haaix mi'aqv, buangh zuqc mv dien sic hnangv, za'naaic ndortv nzengc sienx fim mi'aqv. Yesu sai-gorx naaic zanc-zanc zuqc hemx hnangv nor oc. Wuov domh nziaaux daaih, daic loh, daic loh. Yesu gorngv mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Sienx wuonv nyei mienh, weic ninh mbuo mangc domh nziaaux, mangc sic. Hnangv Bide nor, ninh mbuo mangc sic, ninh yietv mangc wuov domh sic, ninh mv mangc Yesu, ziouc ndortv jienv njiec. Sienx wuonv nyei mienh, ninh mbuo mangc domh nziaaux, mangc domh sic yiem ninh mbuo maengc. Yesu gorngv heuc mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Yesu ken ninh cuotv daaih, Yesu gorngv, meih sienx hei haic weiv. Yesu gorngv mbuox Bide hnangv nor, sienx hei haic weiv. Ih hnoi se gorngv haaix laanh mienh oc, mbuo mangc mbuo nyei sic, mangc cuotv daaih nyei yiem naaiv lungh ndiev, buatc ziex nyungc lunc jienv mingh, waaic jienv mingh. Maaih mienh sienx hei jienv mingh. Buatc waaic nyei mienh oc, buatc mv zuqc kouv, mv zuqc hoic, corc paav jaax duqv longx. Ninh mbuo jiez gorn guaix Tin-Hungh, Aav, yie mbuo zoux longx, gan longx Tin-Hungh mv duqv haaix nyungc saah? Yesu gorngv, Yie fiev jienv nyungc-nyungc yiem wuov zeiv. Yie maaih jangx jienv nyei, mbuo zoux nyei. Zoux kuv sic caux waaic sic mv haih fih hnangv. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, mv haih juangc dorngx mingh, hnangv Singx Nzung Sou 1 zaang nor. Yiem mbuo nyei maengc, hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo weic haaix diuc mbungh mbienv ih hnoi, mv gunv gorngv mbuo weic haaix nyungc mbuo sienx hei, mv gunv gorngv weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv gorngv mbuo wuonh baengc fai ni, mbuo buatc deic-bung cuotv daaih nyei sic fai ni, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc loc, mbuo ngorc haaix nyungc fai ni, mbuo nyei hnyouv ngorc haaix nyungc fai, mbuo maaih haaix nyungc kouv naanc fai oc, yie kuinx mbuo oc, mangc dingc Yesu, hungx dingc tin-dorngh nyei jauv mingh, mv dungx mangc pien yiem mbuo nyei maengc. Nzutv zunv gorngv oc, mbuo haih souv wuonv, sienx fim wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev, se gorngv mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ging-Sou naaiv nyungc sienx fim se mv zeiz hiuv, mv zeiz mv hiuv la'guaih sienx. Daaux nzuonx Ging-Sou naaiv nyungc sienx fim naaiv oc, se sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Yie kuinx mbuo nzuonx mingh yietc hnoi yietc zaang, yietc hnoi yietc zaang doqc, yietc hnoi yietc zaang, yietc hnoi yietc zaang muangx, zoqc zoqc naaiv, zoqc jiex naaiv hnangv nor. Haih naaiv corc yietc hnoi yietc buonv, mv baac mbuo yietc zaang funx duqv haic. Muangx Tin-Hungh nyei waac naaic gengh jienv gorx bun mbuo. Yie oix naaic gaax jiu-baang mienh muoz, se gorngv maaih domh nziaaux buonc daaih, maaih domh wuom-laangc buonc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buangh zuqc nor, mbuo nyei sienx fim yiem haaix dauh? Mbuo gengh sienx Yesu nyei fai oc? Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc liuz nor, mienh mangc duqv hiuv nyei oc, mbuo sienx haaix dauh, mbuo nyei sienx fim yiem haaix ndau, mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh fai? Buangh zuqc deix sic liuz sienx Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau maiv lamh kaux hnangv naaiv nor oc, maaih wuon-baengc taux deic-bung. Sienx Yesu mienh gamh nziex gorx baengc siangx laaix baengc butv baengc nyei. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv haih goux jienv bun mbuo mv butv baengc. Haiz gorngv maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv, Tin-Hungh goux jienv mbuo, jiex daaih mbuo mingh ziex norm dorngx, mingh ziex norm dorngx buangh ziex cin mienh, Tin-Hungh goux jienv mbuo mv butv baengc. Maaih ziex dauh mbuo gamh nziex gorx baengc butv ziex nzunc mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih goux mbuo dongh mangc mv buatc nyei baengc. So mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv jienv gorx mbuo nyei maengc se hnangv nzangv yiem wuov koiv. Mbuo mv haih bieqc nyei oc, mv baac mv duqv bun nzangv tong. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei maengc naaiv yiem naaiv hnangv koiv nor. Nzangv haaix zanc maaih koiv nzangv tong nor, koiv wuom bieqc oc, nzangv ndortv njiec. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nzangv nor, mv dungx bun baamh gen nyei ga'naaiv bieqc zuqc mbuo oc. Weic naaiv jienv gorx zanc-zanc mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh aah, baamh gen nyei jauv naaic mv nangc baeng mbuo oc, mv nangc yuoqc mbuo, mv nangc, mbuo nyei waac gorngv mv nangc zorv mbuo, mv nangc zorqv mbuo, mv nangc baeng mbuo mingh naaic. Mbuo yaac mv nangc mangc mienh oc, mbuo mangc dingc Yesu hnangv. Ih jaax hnoi mbuo gengh maaih camv nyei. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix sienx fim faaux, maaih deix njiec, maaih deix jorm, maaih deix namx, maaih deix buangh longx, maaih deix buangh ciouv. Mbuo nyei sienx fim oc, mv gunv hnangv nor baac ziangh hoc hnangv nor zuqc sienx wuonv Yesu Giduc. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc buangh dongh mbuo hnamv mv zaaic nyei oc. Mv baac mbuo mv zuqc cai gorngv Tin-Hungh mv longx bun mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo buangh zuqc naaiv deix sic, Tin-Hungh oix njaaux nyungc mbuo hnangv dauh janx-dorc nor. Ninh mbuo heuc Joni Eareckson Tada nor. Ninh zueiz jienv nyungc don hnangv, dorh jienv yaang hnangv oc. Mv baac ninh zieqv duqv gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc yie buangh, zoux haaix nyungc yie buangh, mbuo mv zeiz hnangv nor naaic taux Tin-Hungh, naaic dorngc. Mbuo naaic gorngv, Ziouv aah, yie buangh zuqc liuz, yie oix zuqc hnangv nor hoqc, oix zuqc hnangv nor ziangh, njaaux haaix nyungc yie, tov njaaux yie maah. Njaaux taux mv hnamv baamh gen nyei jauv, mv guei baamh gen nyei jauv, njaaux taux bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo ninh gorngv ninh butv baengc daaih, yie doqc taux ninh zingh ginx lorqc, jiex daaih wuov hnyangx, jiex daaih wuov norm hnyangx ninh butv, ninh gorngv ninh zueiz jienv nyungc don, ninh maiv doic mingh haaix ndau oc, weic zuqc nzauh jienv butv nyungc baengc daaih haih daic nor, weic zuqc ninh dorh nongc ga'naaiv tauv qiex jiez nyei aqv. Liuz haaix ndau mv hiuv duqv oc, simv duqv ndongc naaiv kouv, goiv butv COVID daaih. Butv COVID daaih muoz-doic maiv doic mangc ninh, haaix nziaauc doic maiv doic mangc ninh, ninh nqox yaac butv daaih oc. Liuz ninh sienx gorngv ninh mv haih maaih nqox nor, dorh zueiz nyei baac liuz Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh maaih dauh jangc dorn nor, haiz ninh gorngv ninh zingh ginx liuz, m'dauh jangc dorn longc ninh daaih goux ninh. Da'hnangv nor hnangv longc ninh daaih goux ninh. Liuz wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv i dauh mv haih goux doic, tauv nzunc qiex daaih haih daic nyei, tauv nzunc qiex weic zuqc ninh zungv tauv qiex mv gaux mi'aqv. Yiem seix zungv tauv qiex mv gaux, aengx butv baengc daaih tauv qiex mv gaux dorh. Ninh hnamv daaih Ziouv daic aqv, mv nzunc daic aqv. Ninh gorngv mbuox Ziouv dorh ninh mingh aqv, taux ziangh hoc dorh mingh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc mbuox Tin-Hungh oc. Mv baac ninh aengx duqv ziangh njiec daaih, ninh hiuv duqv gorngv oc, mv gaengh taux ziangh hoc Tin-Hungh mv dorh mingh. Mbuo ndongc haaix mingh baac, hnangv gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc maaih dauh mienh fiev fienx daaih gorngv, o, ninh ziangh duqv gox haic, tov Ziouv dorh ninh mingh aqv. Yiem naaiv baamh gen kouv haic. Mbuo nyei maengc oc, hiuv duqv tin-dorngh nyei mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, yiem tin-dorngh gauh njien-youh jiex, gauh longx jiex. Se gorngv mbuo hiuv duqv tin-dorngh, Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo gauh haih hungh heic nyei bun mbuo leih naaiv baamh gen. Zinh ndaangc mv maaih mienh daaih liuz Meiv Guoqv deic-bung nzuonx mingh gorngv mengh mbuox mbuo oc, mbuo sai mv oix daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Taux Meiv Guoqv deic-bung korv-fiqv gorngv mv daaih nziouv deix. Yiem wuov deic-bung mbuo kungx hnamv jienv daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo kungx hnamv jienv mingh tin-dorngh nduqc nyungc. Yiem naaiv lungh ndiev mienh oc, hnamv jienv mingh tin-dorngh dongh longx jiex nyei dorngx, mv maaih mun, mv maaih ngorc, caux mbuo nyei Ziouv yietc liuz yiem wuov naaic gengh longx jiex nyei dorngx. Mbuo maaih hnyouv hnangv nor hnamv nor, baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv nangc baeng mbuo lorqc, mv nangc yuoqc mbuo oc. Nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc liuz mv jiex naaic Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv baamh gen mbuo zoux naaic doqc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorx, yie mv hiuv duqv hnangv nor kauv oc, kauv mbuo ganh nyei maengc. Ih hnoi mbuo sienx wuonv fai mv wuonv, souv wuonv fai mv wuonv, oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc kauv daaih hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo maaih sienx fim mv gaux, mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Mbuo nyei sienx fim hei, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim camv faaux. Mbuo haih gauh sienx wuonv, gauh haih bungx hnyouv Ziouv, gauh haih hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mienv zungv hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei, mv baac ninh sin zinc jienv yiem nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac. Kungx hiuv duqv hnangv, ei jienv zoux naaic mv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim naaic mv daan hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv baac ei Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jangx jienv naaic oc. Hiuv duqv naaic longx nyei, mv baac ei jienv zoux, bungx hnyouv Ziouv, zoux doix-diuc naaic, Tin-Hungh nyei mouz deic hnangv naaiv Ging-Sou njaaux taux nor. Sienx fim yiem Tin-Hungh za'gengh jienv haic. Mv maaih sienx fim naaic, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Yie se gorngv yie mv mangc dingc Tin-Hungh nor, mv baac maaih ziex nyungc haih baeng zuqc yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mv mangc dingc Tin-Hungh nor, maaih ziex nyungc baeng zuqc. Mbuo buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo kungx mangc taux mbuo nyei kouv naanc, mbuo mv mangc Tin-Hungh nor, mbuo la'kuqv Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo. Tin-Hungh mingh liuc leiz ziangx dorngx, la'kuqv gorngv Yesu ndongc haaix kouv weic mbuo nyei maengc. Yesu hiuv duqv mbuo bieqc kouv nyei. Mv gunv mbuo diev ndongc haaix mun naaic baac, mbuo diev ndongc haaix mun, butv baengc ndongc haaix mun naaic baac, Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax naaic gauh mun jiex. Lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc mun jiex ndongc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei mun. Mv baac Yesu diev weic mbuo oc. So mbuo nyei Ziouv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo koi m'zing mangc, yie mbuo ganh nyei laangz, yie mbuo ganh saengv, yie mbuo ganh lungh ndiev, gengh maaih ziex nyungc mbungh mbienv. Yie mbuo haiz taux ziex nyungc mbungh mbienv, yaac hiuv duqv ziex nyungc mbungh mbienv nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv daaih gengh maaih ziex nyungc mbungh mbienv, weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mbuox yie mbuo mengh nyei. Mv baac yie mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem Yesu Giduc. Yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv, kaux wuonv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac daaih, haih ei jienv Ziouv nyei waac, bungx hnyouv Ziouv nyei waac, ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh hnangv longx nyei ndau-touv, bun yie mbuo haih duqv longx nyei ndau benx yie mbuo nyei hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac zoux nyim njiec daaih zuangx jienv. Mv daan gorngv zuangx jienv hnangv, mv baac haih guqc nyaah, haih ziangh biouv daaih camv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv. Yie mv hiuv duqv nzengc mouz laanh mienh nyei buangh. Yie hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh yiem ninh mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc ndanc dongz taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc maaih lungh ndiev ziex nyungc mbungh mbietv. Maaih deix yiem ninh mbuo ganh nyei buonv-deic gorqv-zeic maengc, maaih baengc zoux bun ninh mbuo nyei maengc mbungh mbienv. Maaih deix ninh mbuo maaih jaa nyei sic, maaih deix ninh mbuo maaih hmuangv doic sic, maaih deix maaih fu'jueiv sic, maaih deix maaih gong nyei jauv, maaih deix maaih zinh nyaanh nyei jauv, maaih deix maaih dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih deix zuqc mienh zuqc mienv gengh borqc ninh mbuo ziex nyungc nyei. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv mienh buangh zuqc nyei sic gengh camv nyei naaiv baamh gen naaiv. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv bieqc hnyouv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv cau fiem taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv oix ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, oix ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo ih hnoi haiz nyei doz, bun yie mbuo gengh zunv dingc yie mbuo hnyouv muangx dingc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Ih hnoi se mv zeiz za'bouc, dongh mv deix gorx-youz, dongh mv deix jiu-baang mienh muoz ninh mbuo gapv zunv yiem naaiv duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo buatc Ziouv gauh nqaengc, sienx gauh wuonv Ziouv, gauh bungx hnyouv Ziouv mingh wuov douc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu Giduc njoux lungh ndiev mienh, mingh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daic, liuz aengx nangh daaih weic zuoqc lungh ndiev mienh nzuonx. Yesu Giduc siev maengc weic mbuo, ninh zuqc dingc daaih bun mbuo duqv ziangh. Ninh zuqc diev mun diev kouv bun mbuo duqv longx. Yesu daaih weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Yesu ninh zoux Njoux Ziouv, njoux lungh ndiev mienh, bun mbuo haih biaux ndutv zuiz. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv, duqv maaih baengh orn weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yesu Giduc doh benx baamh mienh, daaih tengx zuiz-mienh nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei ziangh liouc cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz, weic lungh ndiev mienh Yesu siev ganh nyei maengc. Yesu Giduc se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc. Oix duqv yietc liuz maengc oix zuqc siang-yungz jiex. Haaix dauh sienx kaux Yesu duqv yietc liuz maengc. Yesu njoux lungh ndiev mienh, fingx-fingx nyei mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maaih gaengh nzaaih, bun mbuo nzuonx daaih cingx njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Bun mbuo nzuonx daaih cingx njoux lungh ndiev nyei Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.